Bismillahir Rahmanir Rahim. Momio is shouting, a crab is biting his toe. Momioye uzor der, a crab is biting his toe. A crab hoódde uggúa kiáñraye, biting hoódde hoóñrer, his toe, his toe hoódde ítar oñlor. Mani uggúa kiáñraye ítare engorí hoóñri dóijje dé, yíanolla bóli Momioye ki gorér? Uzor der. Why is Momio shouting? Kiyólla Momioye uzor der? He is shouting because a crab is biting his toe. He is shouting hoódde íte uzor der dé hoódde because kiyólla bóli hoilé a crab is biting his toe. Uggúa kiáñraye ítar oñloré hoóñrer dé yíanolla bóli hoiré. Next, dui nombór mazé saiyum. The boys are laughing. The boys are laughing. Morotfuainnín áñcat asé. The monkey is wearing Uba's hat. The monkey is wearing Uba's hat. The monkey hoódde bandorgúaye, wearing fiñdér, Uba's hat, Uba'r hat-tua, tufiyúa fiñdér, fiñdér mani matát der dére. Tóile saiyúm añára sual goijjé dé yíantu, why are the boys laughing? Fuainnín kiyólla áñcat asé? Why are the boys laughing? Morotfuainníne kiyólla áñcat táikke? They are laughing, ítara áñcat asé. Because, kiyólla bóli hoilé, the monkey is wearing Uba's hat. Kiyólla bóli hoilé, bandorgúaye Uba'r hat-tua matát der dé yíanolla bóli.